Аҿкы чымазара иахҟьаны иалагалаз аԥкрақәа реиҳарак анаԥырх ашьҭахь, ԥхынгәымза 6 инаркны русура хацдыркит ахәыҷбаҳчақәа. Урҭ Аԥсны Ахадара иахәҭоу агигиенатә маҭәарқәа рыла ишеиқәдыршәазгьы, цхыраарак аҳасабала ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ Аҟәатәи ахаҭарнак рахьӡала ахәыҷбаҳчақәа ирызшан 45 цыра ашоура ашәагақәа, 675 литра арзҩыдаратә маҭәашьарқәа, 434 шьушьа антисептикқәа. Ҳара иеидоу амилаҭқәа ахәыҷтә фонд ЮНИСЕФ Аҟәатәи ахаҭарнакра иаҳӡбеит абас акциа мҩаԥаҳгарц, дасу ҳхәыҷбаҳча, Аԥсны иҟоу рызегьы ҳхәыҷбаҳчақәа ироурц адезинфекциа мҩаԥгаразы амаҭәарқәа. Ахәыҷбаҳчақәа ирыҭаз агигиенатә маҭәахәқәа ахархәараҿ иманшәалоуп. Ашоура ашәага атәы уҳәозар, ауаҩы ицәеижь уахьымкьысуа секундқәак рыла ашоура имоу-имаму унарбоит. Дара ахәыҷқәа рзгьы, игәазҭо рзгьы ашәарҭара зцым процедуроуп. Ари аҩыза ацхыраара акырӡа ихәарҭоуп ҳәа азгәалҭеит Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аспециалист хада Аза Кәарҷиаԥҳа. Ари ацхыраагӡа, ҳәарада, арҭ иҳамамкәа акәӡам, аха егьагь ҳамандаз. Уажәадагьы ҳарҭахьеит, ҳаигәырӷьоит адунеи азна абас ацхыраара нап ҳадкыланы иахьҳашәҭо. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәон. Ахәыҷбаҳчақәа зегьы рыхьӡала ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ аусзуҩцәа ҭабуп ҳәа ралҳәеит ахәыҷбаҳча Иҵәаџьа аиҳабы Наҭела Чкадуаԥҳа. Ҳхәыҷқәа зларацәоу ала, иҳамоу, иаҳзаажәгаз даара пату ақәҵаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, ицхыраагӡа дууп. Ари акциа иацҵахоит, агигиенатә маҭәарқәа рызшахоит Аԥсны араионқәа рҟны иҟоу ахәыҷбаҳчақәа зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.